Hazır biz tegizlik jana jantık sızıklar jönünde bir iki misal çıkarıp görölük. Birinci misalda mındaydı. Tegizlikte jatpagan A, B kesindisi verilse, bu kesindinin uçları tegizlikten 3 jana 5 santimetre aralıkta jatsa, jana uşu kesindiden alıngan sı çekiti kesindini 3 katışkan 7 katışınday bölüktürge bölsü, oşol sı çekitinen tegizlikке çeyinki aralıkta tapkıla deydi. Buna bizde çiğmede A, B kesindisi bizde alfa tegizligi verilip durат. Buna alfa tegizligi uşu tegizlikte jatpagan A, B kesindisi verilgen. Maselenin şartında mınday deydi. Kesindinin uçları tegizlikten 3 jana 5 santimetre aralıkta turat dep. Demek anın uçlarından tegizlikке perpendiküler düşürüyoruz. A'dan düşürdük perpendiküler, B'dan düşürdük perpendiküler. De anda A'da 3 santimetreye baravar bolsa deyip, demek bu uçu tegizlikten 3 santimetre aralıkta turat eken. B, Y 5 santimetre deyip, başkaça aytkanda B çekiti kesindinin B uçu tegizlikten 5 santimetre aralıkta tursa deyip, mına sı çekitini aldık. A'sının sığı boğa olgun katışı 3'tün 7'ge olgun katışınday olsa sı tapkıla deyip. Demek sı çekitinin tegizlikке çeyinki olgan aralığını tapkıla degen söz sıdan perpendiküler düşüret ekemiz dağı, uşun perpendikülerden uzunluğunu tabat ekemiz. Bul çekitte kaydan çıktı? Düşürgönde A çekitinin perpendiküler düşürgönde tegizlikte D'dan geçti. S'dan perpendiküler düşürgönde K'dan geçti. B'dan perpendiküler düşürgönde E'den geçti. Demek üçöten bir tegizlikte jatkandıktan bulardı bir tüs sık arkalı tutaştırsak bolat eken cevap olsa bir kesinde arkalı. Emi bizde sı K'nın uzunluğunu tapkıla dep jatar. Demek anda A'dan D'ye paralel kılıp tüs sızık жүрgüsök bolat eken. Anda bunu biz P çekiti dep belgilep koyulu dağı, bunu F dep belgilep koyulu. Oşentip anda bizde murdagıda ele emnelerde 3 burçluk payda oldu. Biz izdep atkan S, K kesindisi emne olup kaldı. Al S, F kesindisi menen F, K kesindisinin sunmasına durup kaldı. F, K jönünde emnen aytalabız. F, K kesindisi A, D kesindisine barabar bolat. Cevap bolsa bul kesindi oң jактагы P, Y kesindisine barabar bolup kalat. Sebebi biz A'dını paralel kılıp жүрgüzdük. Paralel ekip A'dı mına жерге жазып koyun. A, P paralel D, Y dep жүрgüzdük. Al emi geometriyada paralel kesindilerden ortasında kamalgan paralel kesindiler barabar bolat degen erejeni bileriz. Sebebi A, D, Y, K, P, Y alfa tegizligini perpendiküler bolup jatkandыкtan bular paralel boluşat. Bir ele tegizlikке perpendiküler tüs sızıklar je bolbosa kesindiler özara paralel bolat deydi. Demek anda F, K bizde barabar eken A'dıga al barabar P, E'ge barabar bolat eken dağı alardan uzunluğu 3 santimetrege barabar bolup kalat eken. Anda S, K, F, K belgili bolsa bizde S, F'ti gana izliyor kalat eken. Anda S, F kesindisi jönünde emne aytalabız. Al 3 burçluk A, B, P 3 burçluğunun egerde B, P'nin negizi dep karasak, oşol negizine paralel жүрgüzgön tegizlik bolup kaldı da anda dagı bir 3 burçluk payda bolup kaldı. A, S, F. A, S, F 3 burçluktары payda bolup kaldı. Tek burçlu 3 burçluklarda bir ele burçtun barabar bolsa, anda bular okşoş boluşat deydi. Bu 3 burçlukta mına öretil A burçu jalpı burç bolup eseptelet. Demek al birinci 3 burçlukta tiyешeli, ikinci 3 burçlukta da tiyешeli. Anda birden tar burçu barabar bolgonduktan bu 3 burçluklar demek okşoş bolat eken. 3 burçluklar okşoş bolsa biz bileriz. Anda alar jaktары пропорциялаш болот. Пропорцияны түзө баштайлы. Чоң 3 бурçluktan alsak B, P'nın S, F'ge bolgan katışı, S, F'ge bolgan katışı barabar bolat eken. A, B'nın çoğ 3 burçluktan A, B jagını alsak, kiçineke 3 burçluktan A'sı jagına bolgan katışına barabar bolat eken. Anda orduna koyoluk. Orduna koysak anda mundan gelip çıkat B, P deyip B, P
мынакей бпны кандай кылып табасак болот? Бп барабар бе кесиндисинен алып таштайт экенбиз пе кесиндисин барабар ошентип бечеге барабар бе 5ке барабар минус пени биз могу жерге жазганбыз мынакей пе 3кө деп турат 3кө алып таштасак барабар 2 болот экен. Ошентип бпнын ордуна 2-ни койсок сфти издеп атабыз, канчага барабар экенин билбейбиз. АБ деген эмне болуп турат? АБ кесиндиси бизде 2 кесиндинин суммасынан туруп калды. АЦ жана ЦБ кесиндисинин бөлүнгөн АЦга. Ошентип 2 катышкан СФ барабар бөлчөктүн алымында сумма туруп калганда мүчөлөп бөлсөк болот. АЦны АЦга бөлсөк 1 чыгат, бөлүнгөн СБ бөлүнгөн АЦ. Ошентип мындан 2-нин СФке болгон катышы барабар 1 кошу. Могу жерге кайрылып көрөлүк. СБнын АЦга болгон катышы дейт. А беришинде АЦнын ЦБга болгон катышы 3-тün 7ге болгон катышында экен. А биздин мисалда тескерисинче СБнын АЦга болгон катышы болуп калды. Анда 7-нин 3кө болгон катышындай болот экен. Ошентип эми анда 2-нин СФке болгон катышы барабар 1ге 3-төн 7-ни кошсок 3-төн 10 болуп калат. Бул пропорция болду. Кайчылаш көбөйтсөк болот экен. Анда могу жерден жазып кое баштайлык. 10 СФ барабар 6га болуп калат. Себеби кайчылаш көбөйтүп атабыз. СФ барабар 6-ны 10го бөлөбүз. Муну 2ге кыскартып жиберсек анда 3-тün 5ке болгон катышындай болот экен. СФ табылды. Биз СКны издеп атканбыз. СКны могу жерден тапмакпыз. Ошентип ордуна койсок СК барабар СФ азыр эле таптык. 5-тен 3кө барабар болду. Кошулган ФК дейт. ФК могу жерде 3 болгон болчу. Жобу СК барабар. Муну жалпы бөлүмгө келтирсек болот экен. Жалпы бөлүмгө келтирсек буяка 5-тен тиет дагы. 3 кошулган 15, 18 болуп калат. Ошентип биз издеп аткан СКны таптык. 3,6 болот экен. Жобу бирдик эсептөөнүн жүрүшүндө жазган жок. Жобу сантиметр 3,6 сантиметр болот экен. Демек С чекити тегиздиктен мынчалык аралыкта турат экен. Экинчи бир мисалды карап көрөлү. Экинчи мисалда мындай дейт. Параллель 2 тегиздиктин ортосунда арасында жатпаган П чекити берилсе, жана П чекитинен 2 жантык сызыктарды жүргүзсөк, биринчи жантык сызык биринчи тегиздикти А1 чекитинде, экинчини Б1 чекитинде кесип өтсө, экинчи жантык биринчи тегиздикти А2 чекитинде, экинчи тегиздикти Б2 чекитинде кесип өтсө дейт. Жана А1ге чейинки аралык 6 сантиметр болсо, П'дан А1ден Б1ге болгон катышы 3-тün 2ге болгон катышындай болсо, Б1ди тапкыла дейт. Мында деле өзүбүз көрүп турабыз. 2 параллель тегиздиктерде жаткандыктан альфа тегизи параллель бета тегиздигине болгондуктан анда А1 параллель болот. А1 А2 А1 А2 параллель болот. Б2 Б1ге. Башкача айтканда могу кесиндилер өзара параллель болот экен. Анда булар параллель болсо, ушулар катышкан 3 бурчтук Б1 П мынакей Б1 П Б2 3 бурчтугу окшош болуп калат. Анда 3 бурчтук А1 П А2 3 бурчтугуна себеби булардын көрүп турасыздар, негиздери параллель болот. Башкача айтканда, эгерде бир 3 бурчтукты негизине параллель болгон түз сызык менен кессек, мурдагы 3 бурчтукка окшош болгон 3 бурчтук пайда болот деген теореманы билебиз. А булар окшош болсо, анда жактары пропорциялаш болот дагы. Анда мындай катыш жазсак болот экен. Б1 Б2нин башкача айтканда чоң 3 бурчтуктун негизи кичинекей 3 бурчтуктун негизине катышат А1 А2ге.
baravar çoğun üçburçluktan P, B1'de alsak P, B1'din kiçinekey üçburçluktun A1, A2 jagına katışkan P1 jagına geçip bolup bul P1 jagına katışkan bolot eken. Oşentip anda P1 orduna koyulup B1, B2'nin A1, A2'ge deyip A1, A2 6 santimetre bolçu. Baravar P1'den deyip P1 degen emne P1 degen bul P1'ge koşuş gerek eken A1, B1'de mınaki A1, B1'de A1, B1'de koşuş gerek eken. Bölüt eken biz P1'ge. Oşentip anda ordularına koya başlasak B1, B2'nin altıga olgan katışı baravar müçölöp bölüp jibersek bolut. P1 A1'de A1'ge bölsök 1 bolut. Plus oşentip A1, B1'din A1'ge olgan katışına aslına yazsak B1, B2'nin altıga olgan katışı baravar 1'din verilişinde A1'din A1 B1'ge olgan katışı 3'tün 2'ge olgan katışınday bolot. Anda bizdiki teskersinçe E2'nin 3'ge olgan katışınday katışıp kalat. Oşentip B1, B2'nin altıga olgan katışı bu jerde koşup jibersek 3'tün 5'ge baravar bolup kalat. 3'tön 5'ge. Oşentip anda bular proportsiyalaş bolup kaldı, kayçılaş köbeytip durup tapsak B1, B2 baravar 6 menen 5'ti köbeytöbüz. 6 köbeytilgen 5 bolsa daro ele жазsak bolot 30 dep. Anda 3'kö bölüt ekenbiz da oşentip B1 biz izdep atkan B2 baravar 10'ga baravar bolot eken. 10'ga jobu 10 santimetr boldu. Biz izdep atkan kesindini taptık. Al 10 santimetrge baravar boldu.